sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ka naragsak nga aldaw, tiin kami kablaaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, kat naadaw iti padas ni pagayam tayo aninyo. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ninyo kunam kumalat ta kanyakon, agmay may saak nga anak, nasapa apimusay ti amak gapo iti sakit. Manipod idi, nagnaad kamin kaninanang iti ayan da lolo kan lola. Ngamkit di, kanayon met ti ipapan ko iti ayan dagiti kakabsat day di tatang. Kinapudno na nilolak tinaasam nga agdengeg kadagiti drama. Isu nga idi nangagak ti programam, naawisak met a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas nga amok a makaited iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Nang runa unay, dagiti padak nga agtutubo. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Itayak pa ang loser. Sige, bumawiak. Masapol na mabawik dagiti stars ko. Hoy ninyo, nakailad ka pa'y laang dita. Nagadun tinalpas ko. Ngamsi ka, nakailag ka pa'y laang. Imbulang mo ka din, dagiti basura ako nak nga ibulang mo. Anya kamatan, mami. Kita ang mga gayay-ayamak. Madamdaman tun. Agmalmalam kan agpatpat nag-aday ta cellphone mo ti as-asikaswam. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti trabaho dito unag ti balay. Ay nalaklakayan kan ninyo. Addakan iti husto atawan. Sursurwam kumamatan dagiti trabaho dito balay. Alangan asyak amin ti mga ramid kadagita. Agluto, aginaw, aglaba, aglinis, kanda dumapay. Kasano kalangan inton awanak ton? Anya matan. Naabakak tuloy. Walang! Agurno sa kun. Tilang tumat nga minibagbagayaw. Maawan kayo nga. Pumat, bad trip. Lorna, ninyo, anyamanan aya ti pagapapaan yung akin na bigbigat, nakababain ka na giti kaaruba. Ay, bagbagaan nyo man ti apo ko yun, anang. Nagdakkelan a karne, ngam nakasadsadot mo. Awan ang muna at trabaho. Data na cellphone ti kukuin ng agmalmalam. Di pa'y makatulong mat. Ay, masurunak! Apay, anyamanan aya tinagrikyaran nyo nga aginan inyaw. Jakman amo ko ni mami, lola. Siyak ka na yun ti makitkita na. Siyak ka na yun ti pagpupudutan na. Awan labasit. Agung ungutan na makita na ti panagsilselpon ko. Apo, saan ko maakasta ti pakpakitam iti inam? Saan anasaya at ti panangsungsungbat mo kan kuana? Noan niya ti pangibaunan na kan ka, tumpalam. Saan kat aday taag dabog-dabog kakit din? Maday ti kastapo. Kasano nga min kat baon na baon? Sangkay bagana, ngawan may tultulong ko dito balay. Katpod numat, saan ka day? Ha? Tumulong kamot ngamin apok. Uray agin naulaang kat di mo pa'y maramid. Nakatutok kalaptan iti cellphone mo. Tinasaya at nga ubeng,
tumulong ka dagiti trabaho iti unag ti balay, nga uray saan a may bagbaga. Dayta pa nagluto, kan pa nagurnos mo dito'y kusina, kat dakulan a maitulong mo. Jakmat nga rin mo ti agluto, Lola. Tamaksot ti ilutok. Kat bantayam ngamin iti kasta saan a maksud. Maksud at talaga, no di mo matbantayan. Nalakalaang mo't masursuro ti agluto, apo. No lakit day, ta interesado ka ang mga ramay. Oh, anya, nakaluto ka ninyo? Ay, apo, awan mo't naluto. Day tamanin cellphone mo, timulmulagatam dita. Ang damot na batingin na po eh. Nakalaban iti lamisaan. Daytoy lang, nagbasit, di pa'y umanay akanak. Kaninyo nga'y kadalolo kan lolam. Napsugak pa eh. Madamdamak to nga gisaang. Adapay kukuak. Ay na, ingkaagisangan pangaldawan. Sigurado apaawi den dalolo kan lolam, anaggapoy jay talon. Wen, mabitin da ito'y. Ay apaw, talagang awan dengdenggam si kaninyo. Makaumakan nga ibabaon. Awan pa'y may saasaumat kan ka. Kanon to pa'y ti panagnakam mo, Na, agunay kan Kasla nangag ko ti panagrekyarmanen ni Lorna kanin ninyo itay. Wala kay. No nagtangkan tumot ti ulo jay apo ko ta. Awan ti dengdenggan na asaw. No paano no na naimbag. Ada nakurangan ti anak ta. Intulok na met nga men ti panagyan ni ninyo iti ayan dagiti nakaikamangan na. Adyang hay ita. Talaga nga awan amuna at trabaho Inispul da ngamin iti ayan da balayan. Ay, wan nga raw lakay. Bagbagan yung tuman tiya pukaw. Ay na, binagbaga ako lakay. Wan mat awan. Ngam isumat lata. Awan mat makita ka nagbaliwan na. Si kantuman kit day timang bagbaga. Amangan no si katidenggan na. Malata ka saritak to ni ninyo intun sumangpait. Saan ngagbalin ka nyak tikas jay nga ugalin na. Nakasadsadaw. Matiltiliwak pa'y nga agul-ulbod no kwa. Wan nga rod lakay. Isuntumot laeng ti agbalin ang nakakaasay. No saan na abaliwan ti kasjay nga ugalin na. Kwarta man, mami. Pangan ano am iti kwarta, kat awan mo't klase yo ita. Igatan ko iti project ko Anya a project dayta. Basta. Apay amasapol ang maamuan nyo na niya project. Basta mangtad kayo iti kwarta. Nayunan nyo, tamapanak iji balay ti classmate ko. Ijay nga ramiden mi ti project nga ibagbagak. Apay, no tumulong ka pa'y kadagiti matrabaho dito'y balay, sakbay amapan ka iti ibagbagam apapanam. Maladaw ako iti papanan mi. Sige na. Ito yun ti daw-dawatak. Urayan da kong nagiti classmate ko. Atoy. Dahito lang. Kurang Ay na, pakurangam pa'y laang ti 300 pesos. Anya ngamin a project ti bagbagam. Niyunam. Atoy. Agawid ka nga rod ang masapa, Juan. Di ka manan agpakarabi Wan ka di. Nay, nakailad ka mat di taindayon ninyo apaw. Apay awan klase yaw. Awan lolo. Apay nga awan. Hali di ita. Ay kasta. Kahit apay nakailad ka ngay. Di mo katulungan ti inam nga aglaba. Nagado ti murang yaw. Ingkatulhungan Madamdaman ton lolo. Adapay kukuak. Anyat kukuha maya. Kaday tamat la silpon ti mulmulagatam. No kasta nga awan ar-aramidam. Mangkita ka iti mabalin mo nga aramidan. Tapno maragsakan mo't ni mamim. Saan na masapol asaw-sawilam taubet mau at tumulong ka dagiti trabaho dito'y balay.
Nay, apay di mo dangdanggan ti bagbagak, ah? Di mo dangdanggan, ah? Nay, anya day jayan. Ha? Minsamot mami day jay lulaw. Anya, ay umay ka, tayo takitaan. Darasam! Mami! Ay, ha? Ni mami tinakadasa iti banyo. Lolo, anya teramidan tayo. Ay, Diyos ko! Lorna, anak ko! Lorna, green ka! Ha? Mami? Ay, tulungan na kami! Tulungan na kami! Kumusta tinak, doktor? First of all, I want to express my deepest condolence for your loss. Anya ti kaya tiyo sa undok. Payak condolence. Kaya tiyo asawan. Awanan ti anak ko, doktor. Pasensya kayon, mother. Ngam inaramid mi amin akabaalan mi tapno maisalbar ti anak yo. Iso na laeng, ta sobra ti pan nakatrauma na. Gapo iti pan nakaitupa ti ulo na iti semento. San? Mami? Ay, Diyos ko. Amok anariga ti pagdaldalanan nyo ita. Ngam kas iti kinunak, inaramid mi amin akabaalan mi. Tapno maisalbar ko matibiyag na. Iso na laeng, tanaladawan ti amin. Ti anak ko. Mami? Ninyo apaok, mangan ka kuma. Di ka pa'y nakita anangan. Manipod inyawit tayo ni mamim dito'y balay. Lola? Ala, gusto na ita panagsagsangit mo, apo. Mangan kan, itikas ka at napabigsam. Awan ganas ko mga lola. Agam, apo, nasken nagpapigsa ka. Sigurado nga agungat ni mamim no di ka mami. Mami? Ay, ninyo, apo. Awalan ni mami, lola. Kasanuang pa yun. Kasanuang pa itantawan ni mami. Ada kami lang dito ikinilulong ninyo, apo. Hindi ka madanagan. Tadida ka matbaybayan. Ada kami lang itisibay mo, apo. Ay, nakaununag mo daytan na panagsinay mo. Bakit? Makapaikawa mo ti kaawanan ni Lorna nga anak na. Wan nga road, bakit? Awanan ti agluto. Awanan ti mangidasar iti kananta. No kasto'y nga agaputay ti talon. Awanan ti mangilaba kadag iti muranta. Ay, Unay ba't lakit din agasgasat jay anak ta. Nasapa na manaw. Ita, nauli lamutan ti apo ko ta. Nagrigat gayam talaga. No si ka nga ina ti mangidulin ni ti anak mo. Ay na, nagsam panunutan lakay. wan nga road. Agaman niya nga road. Talaga siguro ngagpatinggalangan ni Jai. Tinted ti Diyos abiyag ti anak ta. Awanan ti mabalin. No di ti mga klon iti kas di agasat na bakit.
Ang nakamot nga taitan ni ninyo. Maamiris naman siguro dagiti nagbindutan na. Sa apay la ko matakas ta bakit? Ang amdosan ngay. Masapul asuruan ni ninyo tanapigsa tapay. Iti kasta. Saan to nakakaasay? Intundatan tumutan ti mapukaw dito'y abiyag. Ninyo apo, adawit ko amakan. Oh my God, tamangan ka. Igigam mo tiladawan na iti mami. Lola, Ninyo apo, gayam kabalan, Lola. Yak kabalan ti agbyag. Noawan ni Mami. ambuhok akabaalam day tapo. Kas itinakon-akon, adda kami pailaang dito'y kinilong. No kumata tinultulong ak idi ni Mami. Kadag iti trabaho dito'y balay. Ado kumati nasursurok nga ramidel. Malaksit iti dayta. Nadaan kami pa'y kumay ti oras nga agbanding. Pinadas ko mati nagluto. Iso na lang. Tano sana nakset. Naata. Pinadas ko tinaglaba. Ngamimbis na may katirugit. At adda naman dyan. Gusto ni Mami, Lola. Gusto tinakunan na idiadyak kabalan ti agbyag. No awanan da ito'y. No kumata tinulungang iti panaglabana. Saan siguro anak po sa maktikas dyakan ko anak. At dapay kumabiyag ita. No kumata dyak inikan iti sakit ti ulo. No kumata dyak ini-stress iti. Gapo kadag iti mading aramid ko. Di ka madalagan, apo. Anda kami pa'y mat kinilulong. Ipatpatag da ka unay. Di mo ko mapapasulan, di ba, King? Juan, aksidente tinapasamak ikiinam, apo. Kumusta ni ninyaw bakit? Dayjay, pinanawak iti silid ng agsangsangin. Kaase ti apo ko ta. Huwag nga ron lakay. Ang amom, marik na kinalaos apan agbabawi na. Kadag iti saan an asaya at ngayon pakpakita na iti daydiinan na. Naladawan ti amin. Ngam amok nga darason no apay an apasamak ti kastoy. Aksidente matkit de tinapasamak iti anak ta. Awan basol na. No kumata nagsingsingpot iti ninyo. No kumata di na sinong basong batan ti inanay day. Saan kumakas ta ti kasakit tinapasamak iti inana. Lakay. Ang manyangay nga rod. Napasamakan. Kasi ti kinunam. Adda siguro rason no apay. Napasamak ti kasta. Kasto iti ikastam amang danom no agluto ka apo. Saan asubra, saan mo't akurang. Numaminsan, at dadagiti bagas nga ado ti danom na. Nang runa, no natangken ti kilaban. Ang adakan kan amang tansya iti danom mo. Kontrola kastoy. No naisa ang maun, bantayam aginggang agburag. Pakapsutam ti apoy na.
aging ka amalinay. Sige, Lola. Siyak to ti agluto inton malam. Sige apo, iti kasta makasursuro ka. Kasanungay mo ti agluto iti adobo, Lola. Nalakalaeng amasuro dagita apo. Nang runa no interesado ka makaadal nga agluto. Wan, Lola. Kahit ko nga dalan ti agluto. Iti kasta. Siyak ton ti mga ramid kadag iti sigod nga aramidan day di mami. Ha? Kahiliw ko una yung tinak. Diyak kaya ti kanayo na panagungot na. Isosurwak amin na trabaho dito'y balay. Iti kasta. Ure awanan dito'y abiyag. Amok ang maragsakan namang bambantay kanyak. Ha? Ayun apo. Padyak ang maragsakan unay ni Lorna. Numakit kita na ti panang tultulong mo kada kami kinilulom, apo. Awan tinarikat. No lakit day ta interesado ka. Kunak manen, apo. Uwan, Lola. Katagyaman nak. Gaputa ure awanan ni mami. Di nak pinapanaw dito'y balay. Ipatpatagdaklat ta. Nga ure nagalas tinararamid ko iti kalabas. Ay unay kan, apo. Tila mapampanunot mo. Apay kumangay mo't apapanawon da ka. Saan to ang mapasamak day tapo? Anak mi tinam, apuda ka mismo. Papanawon da ka kitdaing. Pagbababayak dagiti panang sungsungbat ko iti kan ni mami. Nagsakit ti barukong ko. Numalaglagip ko ti kinaduldog kong anak. Ala, di mon panunutan day tapo. Tinapatag ita kat nakaamiris kan. Awan basol mo itinapasamak kin ni mamim. Talaga sigurong aging galaangan ijay tiintad ti apo abyan na. Mga barwanan ka, apo. Iruam mo ti bagim iti kaawanan tinam. Agagat ka, saan laeng apara kada kamay. Nudikat para matlaeng kan ka. Ipatpatag da ka unay, apo. Daita ti kanayon mo, alaglagi pa. Nalaos ti panagbabawik, ngam anyan tadyak matan maisublipay ti biag ti inak. Nagsakit unay ti riknak. Nagsakit ti barukong ko amang panpanunot kadagiti biddot a naaramid ko. Nang runa, numalagip ko ti panang sungsungbat ko kenkwana no kasjay nga ibaonnak. Ita, siya kon ti agtagtagibalay ngamin ininot meten ti panagkapsot da lolo kan lola. Siya kon ti mangay aywan kadakwada. 2 taon laeng a vocational course ti inalak ket planok ti agabroad iti kabiitan a panawen. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kuma, tanakaiba ti ak iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, ninyo. Ken ka pagayam ninyo. Iti maminsan pay, may saka kadag iti makapanaknek at ibabawi kat kanayon nga adda iti udi. Ngam anyangay nga rod, tao tayo laeng nga agbidot. Agbalin ko mga adal daytoy kadagiti makangeg. Ikkan tayo iti pateg dagiti dadakkel tayo kabayatan asibibiyag dapay. Tungpalan tayo dagiti bilinda ngamin awan ti dadakkel wenno naganak amang isagmak iti bukod na nga anak para laeng iti pagragsakan na. Datayo matlaeng ti mairanod kadagita abilin ken pammagbaga manipod kadagiti dadakkel tayo. Ipatag tayo nga rod dagiti dadakkel tayo tapno awan to ti pagbabawian tayo. Alakastan pagayam ninyo ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.